Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem ciekaw, czy udało wam się znaleźć te złote klucze, czyli dobre uczynki. Pierwszy złoty klucz mieliśmy znaleźć sami. Udało się komuś z was? Jak? Posprzątałem swoje łóżko. Ja posprzątałam w pokoju. Pościeliłam łóżko. Opiekowałam się siostrą. Ja umyłam talerze. Posprzątałem pokój. Sprzątałam pokój. Siadłam w kurze w pokoju. Wycierałam i schowałam do szuflady. Umyłam garnki. Posprzątałam kuwetę kota. Pościerałam korzystkę. Modliłem się. Pięknie. Bardzo ładnie. A komu się udało zdobyć drugi złoty klucz? Drugi dobry uczynek, ale wspólnie z mamusią. To coś dobrego z mamusią razem zrobił. Umyłam znowu naczynia. Pomodliłam się. Pomogłam mamie sprzątać. Przyszłam do kościoła. A mamusia prowadziła ciebie, czy ty mamusię? Nie mamy. No, czy mamusia cię prowadziła? To mam razem z mamą obiad. Pomogłam mamie w zakupach. Pomodliłam się z mamą. Ja z mamą zakupy nosiłam. Ja pomogłam mamie w kolacji. Pomodliłam się. Pomodliłam się z mamą. Ugotowałam obiad razem z mamą. Ja ugotowałam obiad na frytki. Mamą zagrałam sanie. Ja posprzątałam. Ja z mamą dorzuciłam do pieca. Ja tacie zrobiłam kolację. A ja poszłam z mamą do sklepu. Dobrze, ale słuchajcie, wspaniale. A trzeci złoty klucz, komu się udało stanąć coś dobrego zrobić? Pomogłam tacie ścierką naczynia wytrzeć. Umyć auto. Pomogłam tacie umyć auto. Pomodliłam się za tym. Trzymałam towarzystwa w czasie biegów. Zbierałam zmywarkę. Ja z babcią ściągam pranie. Pięknie. Ja zrobiłam dziadki. Świetnie. A ja pomogłam z tatą u babci posprzątać na polu. Ja pomogłam umyć auto, sprzątać garaż i umyć garaż. Ja zbywałam z tego prezentu. Odbijałam lekcje. Z bratem obrałam ziemniaki. I przyszłam z tatą do kościoła. I kto przy kogo przychodzi do światła? Czy tam siebie? Tata. Tak, bardzo ładnie. Chwilę ptaszki. Ślicznie. Moje kochane miłości rocznik. No, bardzo się cieszę, że udało wam się zrobić sobie dobre uczynki. Samemu, z mamusią, z tatą, z babcią, z dziadusiem, z bratem. Cudownie. Ale mam pytanie. Czy to wystarczy, że tylko w czasie rekolekcji zrobiliśmy dobre uczynki? Nie. A co jest potrzebne, żeby być dobrym dzieckiem Bożym? Trzeba zrobić dużo. Tych dobrych uczynków dużo, ale tylko w poniedziałki i we wtorki jak uważacie? Cały rok, kiedy całe lata trzeba. Czyli Trzeba być grzecznym. tak, Całe swoje życie. właśnie, całe życie powinno być pełne dobrych uczynków, całe życie powinno być grzecznymi, dobrymi. Dlatego dzisiaj będzie o wytrwałości. Wytrwałość w dobrym. Pomyślcie sami, dobry uczeń to taki, który otrzymuje zawsze dobre oceny. Nie tylko raz na rok, ale zawsze
susza. Nie padał deszcz ponad pół roku. A jak deszcz nie pada, to rosną kwiaty? Nie. A drzewa? Nie. A co się dzieje z kwiatami? Jedno. Tak, wszystko zwiędło w Targoezji. Wyobraźcie sobie, że w Targoezji zwiędło wszystko, trawa była żółta. Dlatego też Rada Starszych postanowiła wysłać w odległe strony do pewnego króla poselstwo 2 dzielnych chłopaków i 2 dzielne dziewczyny i prosić króla o sadzonki moreli. Jak myślicie, morele takie duże, śliwy, nie pyszne, słodkie. No właśnie, te morele mogą rosnąć tam wtedy, gdy jest bardzo gorąco. Jestem ciekaw, czy ktoś z Was jest taki odważny, żeby teraz się udał w odległe strony do króla, bardzo daleko. Jak masz na imię? Którego nie masz? Powiedz. Jak masz na imię? Kacper. Kacper. A ty jak masz na imię? Kacper. Też Kacper. No 2 Kacper. Dobrze, i będzie dobrze. I jeszcze 2 dziewczyny. Jak masz na imię? Klaudia. Chodź Klaudia. Jak masz na imię? Oliwia. I Oliwia. Patrzcie właśnie, ja nie wiem, że każdy na to mógł iść, ale musimy wybrać tylko 4 śmiałków. 2 Kacprów, Klaudia i Oliwia. Gotowi jesteście? Tak. Na pewno? Tak. I nie uciekniesz z drogi? Nie. Nie wystraszysz się? Nie. Zobaczymy. To pomachajcie im na pożegnanie. Okej, zróbmy teraz przejście szerokie, to jest środek kościoła. Szerokie przejście. Gotowi jesteście? Ruszamy. Ruszyli w drogę nasi bohaterowie. Idą, ale niestety stop. Chyba muszą się cofnąć. Bo przed nimi wielkie bagna. A na bagnach stoi sobie taki ptak na jednej nodze, który robi tak, kle. Gdybyście miały takie długie nogi jak ja, to byście przeszły przez te bagna. Jak myślisz? Nie? Robię bardzo długo. Jak myślisz? Bocia. No tak, Bocian, ale teraz co zrobić, żeby mieć takie długie nogi jak Bocian, żeby przejść przez te bagna? Co trzeba zrobić? Można złożyć szkudły. Brawo, zbudować szczudła, takie duże nogi szczudła. No i nasi bohaterowie, dwaj chłopcy, zaczęli budować szczudła. A szczudła to są takie długie nogi. Na przykład, zobaczcie, poprosimy tej dziewczyny. Ile masz wzrostu? Nie. No tak, ty, prawda? A na szczudłach byłbyś taki wysoki, zobaczcie. O! I nasi bohaterowie na szczudłach przechodzą przez bagna. Chodźcie, dzielnie. No pięknie. Udało się. Idziemy do jakiegoś szczudła. Bardzo ładnie. Co? Niestety. Chyba dalej nie przejdą. Zobaczcie. Wąska ścieżka z 2 stron wysokiej skały, ale na ścieżkę ze skały spadł wielki kamień, o taki wielki kamień. Jak przez ten kamień przejść? A na kamieniu siedzi sobie takie małe zwierzątko, które robi tak. Gdybyście byli tak sprytne jak ja, to byście przeszły. Konik pol. Nie. Małpa. Oczywiście, że małpa. Słuchajcie, co trzeba zbudować, żeby wejść na skałę i z niej zejść? Drabinę. Brawo, drabinę. Nasi bohaterowie skonstruowali drabinę, patrzcie uważnie, oparli drabinę o skałę, weszli po drabinie, drabinę zsunęli z drugiej strony skały i zeszli. No to idziemy dalej. Idziemy. Gotowi jesteście? Tak. Trochę zmęczeni, idziemy dalej, bo zostajecie tutaj. Wracamy przez Idziemy. Proszę, żeby trzeba wyciąć.
No i teraz jak się przedostać przez jezioro? Trzeba zbudować łódź. Dobrze, ale samą łódź, czy trzeba jeszcze dołożyć coś szczególnego? Wiosła. Wiosła. Nasi bohaterowie zbudowali tratwę i łódź. Chłopcy stanęli z przodu i zaczęli wiosłować. I tak powoli płynęli po jeziorze. Płyną sobie jeziorem do królestwa, do tego króla, od którego mają prosić o sadzonki Moreny. Płyną sobie, płyną, a na brzegu spaceruje król. Ma taki duży brzuch, tak sobie chodzi, ma wąsy i brodę i nagle król spostrzegł, że przez jezioro ktoś płynie. Zastanowił się, podrapał po nóżie i wreszcie przywołał swoich żołnierzy i zręczności. Patrzcie, jednakowo byli żołnierze, którym rozkazał: przyprowadźcie tych śmiałków, tutaj płyną do mnie. Przyprowadźcie. Rycerze przyprowadzili dwóch kacprów i Oliwię i Klaudię. Chodźcie bliżej. Król popatrzył na nich i zapytał: po coście tu przypłynęli? Po nic. Po nic? Zacznij z nim. I tak dalej król. Patrzcie, jak się Kacper wystraszył, że nie wiedział, po co przypłyną. Po coście tu przypłynęli do królestwa? Po sadzawki. Po jakie sadzonki? Kto pamięta, po jakie sadzonki przypłynęli do królestwa? Po Morenę. Po sadzonki Moreny. Król zastanowił się, pogładził wąsa i zapytał: a skąd jesteście? Tartuezy. Z Tartuezji. I ile z tych sadzonek?